ewe kanti ngoyingaka ukuthi umethise enye intombazane wancama ukuthi mina ungishiye ekhaya nengane incane. Hayi kuzenzekelo umntana kuthi Intoni yenzakale ebendenzela impahla engihlambele niphekele. Nje bayafana hle kanjani? Fana nabani? Hle kanjani? Bayafana nawe. Iyafana nawe wakho. Hayi. Demka lentwana zandibona ndibona namhlanje. Kuwasha ngathi washela wena. Uyabasa novasa. Washela wena. Uyibona lento? Washela wena. Nakhe ligazi lakhe. Hayi cha sisi uyangiqhela. Ligazi lakhe. Hayi uyangiqhela. Awungiboni kahle. Ukhala ngani? Ima kancane. Lo mntana ngumntana wami lo. Oh. Uthola ngane qiya. Uyabona ungathi uyinkwenkwe ngoku. Thulile vele. Uyangiqhela wena. Uzokuhlonipha njani ungekho kwakhe endlini? Sengihloniphe kwanele. Manje nganibisi ndiye phandleni ekhaya. Uhlele egusha kalongone. Uthena umama mawuzapha? Angemtshela. Yafake. Ikhona ingqondo kulonto le. Hi guys, it's your girl Zesty Z. When you know ZCC, you still tuned in. Google ya July 99 where we catch the cheaters and the act right. So today we have our writer, Ngizohlangana naye nje manje sixoxe usifuna ngisize ngani. Sanibona mama. Ninjani? Siyakhuluma nobani? Okay, nasi sinandipha ngingathi sisicela umsizi yamahamba iminyaka. So angiyazi ukuthi yenzani la ikhona idathwa icela usizo lakho ukuthi usisi. Ubani tata? Tata Mvelo, Mandla gama lakhe. Mandla. Umandla nixesha singakanani nithandana? Sesineminyaka eminingi kakhulu ngoba siqala ukuhlangana na 16. Hayi, that's a very long time, eh? Okay, khongxaki. Nitshadile? Shada mnganile. Ulobelile wa yokinto. Alright, nankenke. Guys, ngizwileke. Umama uganile kanobaba Mandla. Umama Mandla akamazi ukuthi ukuphi. Wazo lokho nje wamshiya lokho they dated. They married in a traditional way. Akamazi ukuthi ukuphi. So she wants us to help her and ndizoyenza umsebenzi wami. Ndizoyenza into endisule ngayo ngisho. From me to you. This is good. Love you. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. You still tuned in ku Uyajola 99. But namhlanje ke nginomama. Ngihambile ngayenza umsebenzi wami and I have more evidence for her. So from there we'll take it from there nje. Masiqeda ukubona nje evidence yethu. Ngibona mama. Yebo Sininjani? siyaphila. Hambile ngayenza umsebenzi wami. Uzofuna nje ungiconfirmele nje into ezimbalwa. Ngumyeni wakho lo? Yebo. Usho kangakanani ba umyeni wakho? Ubaba engane yami ngishiye emakhaya. Nguyena lo? Yebo. Okay, no problem. Kunu usisiza yini yama? Ngimasi. Yaqala ukumbona? Yebo. Usho? Yebo. Okay, okay. Umama uconfirmile ukuthi indoda eyakhe usisiza akamazi. So mama ufuna senze njani? Bengicela ningisize ningihlukanisele nje nale ntombazana ngazi ma ukuthi niyakwazi ngoba bengengezwe ngabantu ukuthi pregnant nje angazi mina kodwa ngizwe nje mahemhe mangifika la kumanje ngiqashile komnye umkhukhu manje akundla ingane akathini kunezingane endala esele. Alright, akunankinga ke asabe somnandi. Nomzulu mama. Indoda akayazi. Umithi enye ingane ezinye zisemakhaya babaza katholakala but akunankinga thina siyamlanda ngoba sithe siyawuthula umsebenzi wethu. La majita babun le cherry keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun le cherry keberesh Umkadu umuntu Julie otherwise so yeah Singangena ngaphakathi. Molenda. Hawu umama ndizisele wena. Baba Mvelo. Kwenza kanjani ukuthi ngizwe kuthiwa kunentombazane la? Sisi, nesisu. Uyifuna indoda yami? Sorry sisimolweni kwenzala lapha endlini. Uyifuna indoda yami? Size apha endlini sisumkhwenyana. Kwenzala ntwana lapha endlini. Imama. Uyena mela chaza. Imama makantana. Baby thetha. Imakalo sweet. Mama. Sweet mama kamntana ngombi yena wakho la. Imake mntana ndini. Sweet. Ngumntana ndini. Angisongusithathi kanti. Baby. Uthe Khuluma. Ubani lo sisi? Mntana ukuthi bengenohlala ngendlala. Kwenzakalani apha? Kwenzala ntwana apha? Bongahlala kanjani ngendlala egoli? Washinga ayikomi.
Le washing ngifuna iwashi yone wena. Khona manje uyawasha mina ngibhizi. Mawufikile ekhaya ngiyakuwashela kanti ungenza isilima. Mntana kuthi Indoda kukushiyile sisi. Sorry Mamela uzoma kancane uzoma kancane. Mamela lo Ahlangene Mamela lo emibani. umama wabantwana lo umama wabantwana Othi ushubula abantwana. Unawo kodwa la ukhona umntana okhona Awusalethi nemali noma sowuzwile ukuthi ngikhona la emkhukhwini awulethi imali. Ushiwe kumnamndeni. Wangixolela. Wangixolela la. Ndibhidekile lo mntana ukuthi Mamela sisi. Manje Tommy Unento angazange akutshele yona. Dawuthi ngasifihli. Uzifihlela masenzeni kanje Bala bisifebe singangithakathi. Sizangena kwami. Unechicken box sis. Owakho umzi wakho indoda yami umzi wakho. Nangithakathayo uyangithakatha. Uthakathwa yimi uyangazi mina. Nawe lo indoda yakhe efika nje uzolwela indoda. Uyangazi indoda yami. Mamela la sisi. Ngicela singaxabani. Yabona le uzongiphumela kwami. Angeke. Andikwa imani kaloku bantwana bakuthi silungise imani kumele ukhulume iqiniso. sana lami ndiye ndahlala yabona njengendoda esiXhosa anikwazi uhlala emahala eGoli mntana kuthi kuyalanjwa apha kunzima Ukwazi ukuthwala umkakho emakhaya umlethela. kaloku mntana ujonge pha emakhaya mozawuthini ezankomo nezagusha Kumele ukhiphe imali phela unginikeza imali ngigibele ngize kuwa ngithi wangithatha ungazi. Kanti umthathela inkomo. Thetha. Ayogada inkomo nehagu Nje kaloku ngoba nogogo bakhona pha umama wami ukhona uzomshiya nabani umama wami Angephe la mina ngigada umama wakho angangize ngumama wakho yini noma ngangize kuwe. ake zange uthi ungathi unambeko Ngangazanga kuba mama wakho mina nake emzini wakwini ngangize kuwe. sisimawuthatha umfazi usuba umthathela ntoni Hayi umthathela ukuthi uyohlala agada amakhishi gada inkomo. Futhi kwangixole kwayekahlahla yintoni wenzala yenzekela lana idrama yani le. Mina into engixaka iba le kulambisileyo ile ba ubungamthatha umfazi wakho. Befanele angilethela vele. omama bashike nabani phana Kanti umama wakho akanandoda yena. Unayo yena Ngoku ke mina mele ngenze njani ke mina? omama sebebadala mntana ukuthi bazojonga ngibani omama uyayazi ngandixelele nje noSandile Angeke uzokuthi ungaxelelanga sidala. Uba azohlala nomama wakho kanye uze kanjani apha wena futhi Ngifikele. uze nami. Uze nenye, uze ngami. Hayibo. Na umhlola Une chicken box. this is umhlola This is too much. wenzala lona apha. This is too much. Wakho philo sisi. Wakho hayi ngubhelekazi ohamba uthathela amashangana. Ubhelekazi. Thanda ungithathela amashangana. Uyakuvasisa novasisi washing. hayi noba Buka ihlazo nje madoda kanjani uhlekisa ngabantu. umenzeli washing uzoyenza njalo umntana uphethwe nalizinyo Uhlekisa ngabantu. Mhlambi washing le. Akho washing azoyiwasha la. Washing sithando sakho. Wena ufanele wenzeni? Uzenzani? Mama mntana. Usho ukuthi yaziphekela. Sicela ukusukela. Angeke ngikwazi. Angiyindawo. Bhelekazi mamela sisi umama wabantwana lo Shuthi wena Lona ngumama wantoni ngoba nanku uzithwele. and kaloku Uzohamba nazo. asikamboni lo useza kodwa Uzohamba nazo. Uzohamba nazo. Sensho nguye naye uzoba khona kodwa ke noko ngumama wabantwana ubuye emakhaya kude Eastern Cape Awuzohamba nazo sizohamba nazo. Ebengafika mosho sisi. kodwa waye ungachongo kumbuyeza Uyaphi? Bengizokutshela boyibamba ifoni wena. Bongayibambi wena Futhi ifoni kutheni yakho. bezokuxelela kuba uyeza. asenzi kanjalo thina esiXhoseni funeka ayazi uba ndimshiye pha nomama bami bazonixeba baba makeze ngapha azokwenza sazi thina uba umuntu uzothatha isisu mayizapha eGoli awuvese ufike noba kanjani Uzothatha isisu. Bese ewe kanti Ngoyingaka ukuthi umethise enye intombazane wancama ukuthi mina ungishiye ekhaya nengane incane. hayi kuzenzekele umntana kuthi Into ngani eyenzakaleyo ngifike yenza. ebendenzela impahla endihlambele endiphekele Njengiwasha manje. Uyabo ukuthi kodwa uyahlambela. manje ingxaki yakhe yabona uba nyani Angihlangena kaphume. aphume Ewe kaphume phuma sisi. anje Ayindawo mna. nanku umfazi wakho. Ayindawo. Awundala kakubi apha. Ngiyashiya ke lengane. Akushiya unangiyashiya. Ngiyashiya. Thatha wena uphume usho umntana wethu la. Yabona ke sisi. Wena kumele uphume. Umntana wendoda yami. Ngoba Wena kumele uphume. Ngithanda yena. Wena kumele uphume. Angeke ndindawo. ile ntwana Uzophuma. nandishiye le Awuyazi noyazi. Awusayazi. Ngeke uzuyazi vele. Awuhleli wena ekhaya wena. ebezoba na 9 months uye lo Uhamba ubashiya nezisu. Uyashiya wena nalo usazomshiya. ima ngumntana wami Sorry sisi ngicela ungangiqheli. ima sisi ngumntana wami lona mntana kuthi Ungangiqheli. Asazani. Ungangiqheli. Asazali sidibene. Ngicela lokho nje ukuthi ungangiqheli. Ngicela. Ngicela ungiphumele
angifuni futhi ukuthi ngize ngixabane nawe ngezinto zami yena ophumayo nongenayo Cela ungiphumele nangumuntu ophumayo imani kaloku bantwana bakuthi ubona ngeke akwazi ukuphuma lona njengoba enje usolani noba embedeni sola sobathathu soba u4 why ungatshongo ba uyeza ingxaki yakho le awutshongo why ungatshongo ingcingo why zami uzibambi ungatshongo mama andifonele awuzibambi uyahleba ngithi ngiyakufonela nje awunginaki awuyibambi ingcingo zami kanti uyazi ukuthi awubalekile empilweni yakhe la ngasiphendula ifoni zakhe awubalekile wena ubalekile ubalekile wena wangibani wena kwazi mina naye nothiphu nemodlozi lakhe sihlale mina nje waziwayo emadlozini masenzeni kanje wena sisi uzolala lapha phansi angeke ngikwazi ingxabano enkulu kale okanye mhlawumbe ngiyakholwa uba ngithela amanzi abilayo phezulu uzolala ndawoni ufuna nginithela amanzi abilayo ahlahla ni-understand uba ngowala amanzi abila mancane udibane nefish oil sizabona-ke kusho ukuthi kuzoqhudelwana awusandihloniphi kahle ke ngoku wena uyangihlonipha nje uthi angilale phansi kaloku sekwenzekile imntana ukuthi sesikule ndawo sikuyo hayi uzolala lapha alutho angeke ngikwenze lokho uyena omele alale phansi ayikwazi yenzekala ke le nto isizoke sibone uyabona ngizokwenza luyithethayo ngeke yenzeke nje qobo unothi sibuliselawo eyiphi ezokwenza wena uzolala phansi or uyaphuma ushiya umntana wena omele uphume andikwandawo imali endodami lewentala imali endoda yakho Imali lendoda endodami. wathi washela beminyaka emingako uyayiwashela amanzi leminyaka emingako iphela ngoba uyayiwashela namanje yini le ngamanzi uyayiwashela kuwasha yona ngoba thina washela wena uyavasa novasa washela uyibona lento washela wena umntana yakhe ligazi lakhe hayi cha sisi ligazi lakhe hayi uyangiqhela awungiboni kahle uqhala ngubani ima kancane lo mntana ngumntana wami lo owakho abafana ufana abantwana eBhayibheli bathi kephisi awufana ufana umntwana wena ujamnyama akafani kwanawe owakuyini lo mntwana akafani kwanawe phela lo mntwana lo ngithi umntana wami owakho wakithi wangishiya sami wangishiya ngaphi zangumshayana 8 months na ana 9 months ndamva ngaye mina zandiye bengifika ndihambe ndizapha uva ngendaba uyangazi lokufika lamaziyo lo akaziwe lo waziwalala waziwa ngoba nesehlelana eseduze kwakhe ungazongiqhela kakubi umfazi wakho uyakuqhela futhi mina futhi eqhela wena andiqondi kwalento anziselanayo tawuziqhelile into zejasi yimi ofanele ngiphume uzohamba vele soke siboneke baba ngoku seyibamba amadyasi baba mvele sobona njani ke ngoku sizobona sisi uzohamba ngoba kokuqala sobona uyaphi ngoku le mntantini asusiqhela wena ngicela ungeke ufuna thini mama ngoba yethathu ufuna thini ngoba ngumfazi mahambe hamba ephi uzengantoni mntana uze ngami eze ngawe uze nami eze ngawe kwami awungeni nje ngene kwami awungeni ngumama kanantsika ngumama kananana ngeni kwami ubani awusangazi kwami awungeni ngohlobo wenza ngalona inkomo ngikhiphela zona sazazi nami embhedeni wami kodwa ngohlobo wenza ngakhona mana ubonisa ukuthi unembeko mntanandini wongenza ngoba nangihlonipha umfazi ngoba nawe sengilawa manje songibona awusahloniphi ngoku angeke ngikwazi hamba nesuniqhela ifiqhiya suniqhela sisi uyathulela nomfazi kumele ngilenze unotsholiwe just imagine ipiqhiya kulo mntana uyabona lo ungcono uba ufake into yohombiseni ipiqhiya kulo mntana hayi wena uyangiqhela wena tatorongo indaba kabani urongo emntantini ungatholanga neqhiya uyabona ungathi uyinkwenkwe ngoku thulile vele uyangiqhela wena uzokuhlonipha njani ungekho kwakhe endlini sengihloniphe kwanele manje ungandibizi ndiye phandlini ekhaya uhlele egusha kaloku ngonene utheni umama mawuzapha angimtshelanga yefake ikhona ingqondo kulo nto leyo awuyangiqhela kumele ngigijime yephi ingqondo uzalisa umfazi nontikilekeni awutshelanga mamesa yavela ngicela nje singabangi nje wena uyaziwa nje mkhulumeza uright akanangqondo lo unotilekeni avele luhloba lula uyangiqhela emaphoyiseni uyathini emaphoyiseni asebenze ndiphumele kwami ndiphumele hayi phuma ngamani uhambe ndiphumele kwami ngiyahamba ndiphumele kodwa nje into engiyifunayo ndiphumele kwami ndoda yami asazitholi akunanantsika asazitholi ndiphumele kwami makhopheni
Uyambona noko lo makhwapheni ungathi nokuzijongile. Akaziwa Thina umakhwapheni, singamadoda esiXhosa. Umfazi simbona ngelo. Tata namhlanje ngafika esibhedlela. Angiyindawo sisi. Ibona ngezenzo. Wena ezi zakho zenze zithe Ndinake lo mntana ngoba funeka lo mntana abe lo usunaye yena umnaka nina ndithi andikho so ngaye futhi kwalo mntana. njani ulala naye. Sisiphuma. Angiyindawo. Sisiphuma. Angiyindawo. Sisiphuma. Yebona ukuthi yenzani. Angiyindawo. Jongani bantwana sanuphambana, sanuphambana. Sisiphumele. Zonishana lento. Sisicela uphumele kwami. Mina kucela. Sisicela uhambe undihambele. Angiyindawo. Sisicela undihambele. Angiyindawo. Sithi Sisicela undihambele. ntombazana. Ngibamba lo muntu. Makahambe kaloku. Umuntu wakho lo. Ngibamba ungafuni. Yithi makahambe. Ungambambi. Ma unesikhwele mayibamba mina. Phuma. Phuma. Ungathi abanje bambini right. Yapho ubuye khona uzobuya uzonibona kusasa. Kumele mina ngiphume. Hayi angifuni. Angifuni. Uyaqosha indoda yakho. Indoda yakho uyaqosha. Hamba Iphi into Siyangiqhela sisiyangiqhele. Sisichambani lalaphi lona leli. lela sezimbabwe. Bonisa ukungahloniphi. Vele hamba. Akazi uhamba lo uzenza. Angikwazi ukuhamba. Wena tata ubumlobolile lo mfazi. Bengikhitshela inkomo. Ayithethi lutho inkomo. ebese nabantu senama. Yini ethatha? Ayithethi ngasona inkomo. Yini ethatha? Vele. Nasi ke Nasi nje sihamba ngenyawo kaloku. Ayithi nami ngamzala. Nawe usazomzala. Ndisalom. Bese kushiye naye. Kodwa ubonakala ungathi awunambeko mntu. Awuzani ukubona ungafuni. Awuzani ubona ufana le ndoda. Ulilisa lo mntwana. Uyamkhalisa. Ufana le ndoda ngowaphi? Uyafana lo ufana nawe. Izive zandleni. Lo ifoto yakho uthe nqa kuyo. Ungayithinte yami ingane. Lo. Ungayithinte yami ingane. Ungakho lo. Ungayithinte yami. Ndijonge. Bayafana. Mhle kanjani? Fana nabani? Mhle kanjani? Bayafana nawe. Uyafana nawe wakho. Hayi. Ndemkale ntwana zandibona ndibona namhlanje. Ngokuthi wena nje ungayibonanga ukuthi bakiyo yakho kanti. Lo sisi akanosuka ngapha eze ngapha. Twakuthoko into yethu lokho ingekho right. That's why ndiye ndabomama nisifumanele umuntu apha eGoli. Ayikho lento yalo sisi. Hayi soke sibone. Ungathi umfazi wena mawubhadlile umfazi wesiXhosa othwala onje enhloko. Hayi man nto zakuthi. Uyamyeka umphathisa nje umfazi womXhosa nje ufuna Kaloma engathandi nami zakwenza ntoni? Akho nto ndizayenza. Yimi oshaya isicathula. Ngicela dede sisi. Yimi oshaya isicathula. Yazi angifuni nje siseseke kude. Okanye ngize ngikha amanzi abilile okanye amafutha. Isixabane nje Thatha yini ungathatha ummese uthathe. Uyabona la. Dedele nje. Yimi oshaya isicathula. Dedele nje. Angeke. Ngemali yendoda yami shaya isicathula. Imali yendoda yakho ibi. Hayi cha wena. Eyibiphi imali yendoda? Meyisa. Ake Ngifuna uma wakho isingadelela. osalayo. Usazumboneke usemathuleni. Hayi usenkingeni shemozele wena. Angeke ungene. Masenze kanje sweetie pie. Masenze kanje mama. Ngoba wena ukhona kwalapha mntana kuthi. Masimenzele ifavor Akho understand. amaphepha azoyithola apha. Sawucela mama. Angeke akho amaphepha elanga azoyithola. namhlanje. Akho nto. Olala la esofeni. ufuna Akho nto Olala zoyenza. esofeni. Angilali mina esofeni Ulala phansi ke. Wena uzolala Ifavor welunula. Angilali nje Ulala lapha. emhlabathini. Sake sibone. Umntana wakho Hayi sobona. Sinike kanje. njani manje Uzolala akho nto sizoyenza. Uzolala lapha sweetie. Silale la akho nto sizoyenza naye. Ayikho. Makalale nje uba ngathi akho nto Afihla oyenza ikhanda. naye. Kahle yimi ayiphepha uthi. Ukwaliphi icala? Kwenzakalani kahle. Ndingakuwe kaloku sithi kodwa ngoba ebuya le masimgcine okwanamhlanje alale nje kusasa uvuka uyafutheka. Hamba kaloku. Phuma kaloku wena uzohamba kaloku sana. Wena sici lo wena mama kuthiwa wena uyahamba ulala namhlanje ngengomso uyahamba. ima kaloku sana manje. Sweetie pie. Hamba wena. Angiyi indawo ungangiphukuli. Lavi? No. No. Sit down la. Uphazamisa. Angena phansi endlini. Inje ke lento. Angena phansi endlini. Hayi nambe. Bongalindelanga. Nambe engayiqondi hayi ngathi ngoku. Ingapha kwamandla wami. Mama wabantwana. Sisi. Mama ke. Belekazi hayi mani intoni ngokuziphatha kanje? Waphuma lo mfazi endlini nami. Uyanibhitha ngokwaloku. Mawaphume. Thatha iphepha, thatha umthalo umabise lamanzi. Wakhipha.
thatha planga namshaya ngobishe la yese security awusuka endleleni awuphumela mfazi emzini wami hamba security bodyguard yalapha awusuka endleleni ndikhuphe lo mfazi endlini yami hamba yaye khona indoda eqinisa umfazi lo mfazi oqinisa indoda awayizwaphi thuthi yaziphekela akushiwa ukuthi mawumitha awuziphekela uyaziphekela uyiphekele nendoda yakho kusho uyihloniphe awugudle endleleni awundigudlele masenze kanje ke sweetie pie kaloku asuzuphele lapha ntakuthi ngicela kaloku bhelekazi ukhusine komthina lo mntana ngizomlungisa yena ngizomlungisa ndiyazazi uyandazi nawe ndakulungisa njani unjenje andizumenzani uyamithisa futhi hayi ndiyathi ukuthi ndakwenza njani hayi bekuyibone leyo yadlula kwelo xeshelo mntana kuthi hamba bhelekasi zosheka nayo bhanqa balo mntana andizumenzani uyavuba ndithini kuyo andizumenzani nto mosi uzohlala njalale kusasa uyabuya uwathi uyahamba wena uyabuya uzolala lapha esofeni kutheni azolala esofeni yena ngoba uzolala nabani umfazi wakho nje uzolala nomyeni wakho nguwe ngeke nilale naye mna ngoba kutheni ndimnika indawo inhloko uba makafihle inhloko kuphela andisenandaba naye kutheni ubongamxeleli ndisakhulisa umntana kalo ndisajonge lo mntana omncane lo wayena uzojonga ngubani lo wami zigusha neenkomo zizojonga umntwana ndizombona lo emva koba sendibone lo uba ukangakanani ngoba naye andikho sho ngalo mntana njani ungekho sho halo ebesenza into ezininzi lo sisi awumbona manje ukhona itaphe umfazi onje akathwelanga nadukwe ayingumfazi lo mntu umntu wami kodwa ndamosha inkomo zam ushiyile iminyaka emingaphi ushiyile ngicela ukhethe dada mna ndifuna ukhethe oyi-1 ya ngikhethe oyi-1 kuyakhethwa kaloku hayi ndizawukhetha lo omphi yena lo yena unantsika andizukhetha kodwa kungcono hayi ima bazabona bona mabathethe uba benza njani bazabona bona uba makuthethe uba yinto njani isithengisa uyasiqhatha ke ngoku osendandidayisa futhi mna hayi niyandiqhela ke ngoku awukwazi ukulungisa inkinga kaloku bantu mna ndiyindoda esixhosa andifuni uthi umfazi ethethe ungaboni mhlawumbe into zakho uba ngathi undiqhele kakubi andidibani nelo masima lawo fuck it mamela ke sisi uzohlala apha namhlanje wena uzohamba uzobuya ekuseni uzolala namhlanje lona wena ubephi uzobatshintsha ngapha awuyahamba lona kusasa uhambe uyaphi uzohlala kwabani kumyeni wakhe lo nguwe akho kwam apha ndihlala apha mna nawe uhlalaphi wena ndaphelele ehostel bendihlala ehostel ngulo sisi wandithophayo ndisayi ndihleli nalo sisi undikhathalele lo mntana njengoba ndenzisa yonke le nto akho nto ndizawuyenza yonke into irayithi kum ngoba ndicinga indawo yohlala kanti awusesendoda yomxhosa indoda yomxhosa kaloku yenza iplani sawuthini abantu baneeplani zabo andazi nam mhlawumbi nenziwo andinawuyazi andazi kaloku loo nto leyo uyadlisana lale mele umgayele kalo izindoda ikwenzele yonke into gayela indoda uyiphekele uziva njani ke tata kuthiwa utyisiwe wena uthini sevumile ndisile vele ndakufakela umuthi iminyaka emingaka hayi ke kuyaphela ke sisi hayi noko ngeke umntana wam kade liwashingike leyo buyenza andisazuyenza kwalo washing kungcono ungathi uzosiphumela sisi kuphume yena kwam angeke ndiphume kwam ngumuntu ndima umnazela mkhukhu wena phuma namasaka wakho phuma awunawo nomzi umkhukhu wam lo ndiphuma namasaka wakho phuma namasaka wakho kwam qolela iigusha zakho nembuzi zakho uphume kanti ke kuzobhatala bani apha ke ngokumasendabeni kobhatala bani ndimfazi into endiyiyo ndiphumele namasaka wakho kukhona abanye abantu abanokubhatala maningekho uyaphuma ndaze ndalimosha ixesha lam hayi ixesha lam ndityele budenge anditsho omnye umbeke ezigusheni nasezinkomeni uzawuthini ungawesitheli ixesha jonga usisiyoyeyo sotata ngoba ngoku nanku umfazi ukufakela izinto hamba usile thakathi indoda yami iminyaka emingaka iza love
hayi ndiyabona iminyaka emingaka nje sehlukene into ibizenzekelela hayi ibingendimi beningeba beninganifunda ndiyayazi le ntwana yam ndayibona lafi ndayibona ndiyaxolisa sengowakho umntana ewe hayi yena ndiyakhumbula kaloku ibiyile nto ndiyabona ngokuba nyhani mani zinto zabantu ezi intwana yam le anindisizani abantwana kabhedla nindiphumele ngiphume mna la bekhokha khona indoda yami umkhukhu wam lo la bekhokha khona indoda yami imali yam le aniniphumele emkhukhwini angeke imali yakho emali yendoda yami mna bengondliwa mina ekhaya isaka lendoda yakho ngihlele ekhaya isaka lendoda yakho uthini unxanga isaka lendoda yakho into engenanto ngaba zange uzumithela uba kuthiwa wayengenamali uthini mntana ndini ndilisaka mna mawubhali ulisaka tata hayi wena ungaphindi ndilisaka nawuqalela phantsi hayi wena zawuqalela uphethe wededeli into ndilisaka mna mawubhalile akuyindawo imali yendoda yami ibiphi leberenta la iminyaka uhleli nayo iminyaka uhleli la mna ngenandosokola mna negane yami akasindawo la wena nje ozophuma khethwe ngobani ngombo omkayo ngompho ohlalayo ndigqibe ndikiwa ngoku sendiyabona kuyafana ke noma ngakhethwa uzokhethana ngoba kanamsi weza nesele lakhe nempahla zakhe wawumdlisile klasi uthini kum weza nesele lakhe nempahla zakhe ayikho into azayikhetha uyayibona ke into zasifaka kuzo hayi ndandingayazi hayi kananqondo mntana unibhadlile kanti ninja apha ekhona mntana ndini uhlali kum udla yonke into ndim ndonke apha asindawo ndim wonke zonke zinto zami ezi uyandixelela kanti imali le kaloku ndinika wena imali imalini andiyazi kwazi wena ndinika wena imali uyandixelela kahle ngoku ngcono uphuma kuku kwakho nditsho apha angeke ndiphume yimali yam le umama uthi sawuhlala nalo mntana uyahamba hayi ke hayi no hayi ndiyaxolisa bhelekazi mntanako hayi hamba sisakho nto ndizawuyenza nama nokuqala hayi akunandaba tata babhayi wavela usangifuma nami lungile uncengapha hayi sibuye kugcina lo mntana awunandawo yohlala lungile noma ngaba akanayo indawo yokuhlala angithi ukuthi bakipitile alright indoda endala kangaka hayi hamba sisi akho nto ndinoyenza nam noko ndisihle ntloko apha babhayi mntase babhayi tata uyahlaliswa yo intloni awunamahloni andimazi umama umama lo so guys as you can see utata uyasala nomakhwapheni because akanamali yosustaina him even himself so mna this is how I close my episode. There's nothing I can do. Umama yabam uzisonda so ke ngumna nje besendence le ngikwenzela umsebenzi ngihappy kakhulu ngoba seyize yasho ukuthi ayithanda ngoba ngisathanda inhliziyo yami ibuhlungu kodwa kunandaba uya accept ne hayi sinankinga seyizohlula engizayenza ayikho zenza yabona mama sikhatha gesi guys mama udecide akho nto sinoyenza futhi ngoba utata ukhethile umfazi ngoba idinga indawo yohlala hayi ba uyathanda uyatyisiwe yena and all of that ushiye umfazi wakho uthi akasamfuni uyamyeka umyekile akho nto ninoyenza tata ukhethile umama uyamyeka utata uzikhethele umakhwapheni wakhe from me guys from your girl Zesty this is goodbye. Don't forget to like, share, subscribe guys and leave a comment hle limputsa are you enjoying the show and where I should fix and everything, and if there's any brand that wants to work with me I'm available guys anytime. So from me to you this is goodbye.